Norok tam babi Seth Rollins saisung, saisung phano bo kom ya. Ang je Brock Lesnar Suplex City ano rohorna kok tongmani, ang se bono rohor paikha. Tai saisungno na Kane, na tai ani chikon chikon security sara ang Brock Lesnar no tamkhe rohorkha norok nukkhana, o belt ni bagwi ang tamkhe thwngkha. Norok jotono swi tok pun musuk masa masa khe mannai. Yang yang jotono bakjak bainai, kintu ang khe o belt no twi tonnai. Obo ani no tai ani no tongnai, nokni bwskango no ang champion no tongnai o ha saka o bo. Naidi. Sabono musuk hwn nwng, ani no chaya khlai kha nwng, naina rok no musuk hwn, omo ni no chaya khlai kha swi tok wak pun musuk, acha lathi phungsa jak thik wngano nwng kaisa swi, ani bwskango nwng swi tongnai kintu ang khe champion tongnai, ani bo belt tongo, kom nani phano ang twi tongo. Krishna nwng nano bahai khe sarakha, nwng bahai khe ano sarakha, amo hai khe ang kaisa chwrai ya bwle. Tei nwng o belt chikonsa thwngjaknai bai de nwng ano aswk khe sarakha, nwng kunu amtwi right kwrwi je nwng ano amtwi khe sanani swi jat. Tei khwnabai di norok bayarok, mo kaisa hudda borok se norok bono patta phano ta rwdi, bo tubi kom damni thubui ani bwskang hai khe ano sai tongo. Oh, nini omo chaya khlai khe bono tamo amtwi khe saba. Ang sai mano nwng kisa laijak tongkha, nini mwkhang nukhe sijago. O chwrairok bwskango nwng amtwi khe sajak, ang khe o chwrairok nono losajak ang sai mano, haiphano nini obo kom damni belt rok twi aswk kom damni le han moila rok nang tongbai khe, obono twi nwng bahai atwi khe phaimani bagwi se ang nono kisa ma saisio. Nini hari nini bwskang khe rangchakni belt tongo, nwng omo hai khe twi da mano ba?